Mi wnes i ddechrau'r daith yn abaty Dinas Basing. Wedyn, mi wnes i gerdded i Drelawnyd. Mi wnes i glywed y côr yn canu. Nesaf, mi wnes i gerdded i Lanelwy a gweld y Gadeirlan Fawr. Ac wedyn i Wytherin a gweld Eglwys Santes Gwenffrewi. Yn Llangernyw, mi wnes i weld yr hen goeden ywen. Ym Mhenmaen Mawr, mi wnes i weld y meini hirion. Yn Abergwyngregyn, mi wnes i gerdded i weld y Rhaeadr Fawr. Wedyn, mi wnes i gerdded i Fangor a gweld y Gadeirlan. Ym Mhen-y-groes, Mi wnes i siarad Cymraeg, achos mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg ym Mhen-y-groes. Wedyn, mi wnes i gerdded i Glynnog Fawr i weld eglwys hyfryd Sant Beuno. Ym Mhorth Oer, Mi wnes i glywed y tywod yn gwichian. Yn Aberdaron, mi ges i fwyd yn y gegin fawr, ac yna aros am y cwch i Ynys Enlli.